hta n-gun jaw ai, myit dung ai hten hta shalai yang, myit kaji myit chyun dan hta lam we a, agape tsawm myit, agape tsawra myit, hkam htung ai tsawra myit, Madu a tsawm myit, agape. Madu she n lawm yang, galaw ai lam hpe mashan, hkrun lam muk grai ya ai, kadaw kashaw na grai lai ai. Madu lan ai hkrun lam, lasang gu byin tai ai, ya hkra ai lam n nga, Madu bau sin ai a majaw rai. Hkawm ya ai hten hta n-gun jaw ai, myit dung ai hten hta shalai yang, myit kaji myit chyun dan hta lam we a, agape tsawm myit, agape tsawra myit, hkam htung ai tsawra myit, Madu a tsawm myit, agape. Agape tsawm myit, agape tsawra myit, hkam htung ai tsawra myit, Madu a tsawm myit, agape. Hkam htung ai tsawra myit, Madu a tsawm myit, agape. Mahkawn shakawn ma wa ai, anhte Mandalay kaw na ramma ni hpe grai chyeju dum sai hku re, ndai hkying de hta anhte nu wa hpunau hte rau mungga hkam la na ahkying ten rai nga ai. Shawng nnan Chyum laika hti yu ga. 2 Hkawhkam laika, daw kaba 4, daw kaji 38 kaw na 41 du hkra anhte mu jang rau chyawm hti yu ga. Ya Elisha gaw Galile shara de wa yang, dai mung e hku wa wa nga ai, myihtoi ma ni mung shi a man e dung nga ma ai rai nna, shi gaw di kaba atsing da nna, myihtoi ma ni a matu shamai shadu u, ngu nna shi a shangun ma ni hpe hkang da wu ai. Marai langai mi gaw shamai lap di nna, pa de sa wa yang, ru chyalam mu nna, dai hta na tauba si chyalam hpai lu ai daram di wa nhtawm, dai si hpe n chye ai wa shamai di hta ahkyep bang wu ai. Shing rai, sha na matu shanhte ru taw nna, dai shamai hpe sha nga ma yang, shanhte gaw Karai Kasang a masha wa e, di hta e si hpa lawm nga ai, nga nna jahtau let, n sha lu nga ai, nga ma ai. Shaloi Elisha gaw, rai taw, muk tung la wa rit, ngu nna dai muk shatung hpe di hta bang nhtawm, sha ya shatung hpe si hta bang nhtawm, ya sha na matu ru tawn u, ngu wu yang, di hta e nang hpa n lawm nga ai. Dai 2 Hkawhkam laika daw kaba 4, anhte rau hti lai wa sai re. Ndai 2 Hkawhkam laika daw kaba 4, ru chyalam, tauba si chyalam hte seng ai mungga hpe anhte law law lang madat hkam la lai wa ga sa na re. Dai ni ma kalang bai, ndai mungga hpe n-gun la mayu hku re. Elisha a sape ni ma ni nga ai. Hku wa kaba hku wa shaloi, shanhte gaw sha na n nga ai shaloi, ndai si pa, si pa shamai, si pa re i, si pa shadu sha, ndai Chyum laika gaw, ga baw gaw si pa nga lawm mai i, ga baw gaw si pa. Si pa de shat de sha n grai mu i, ngai ma shat sha n mu, n gup n mu jang, ndai gaw si pa. Si pa shadu shangun jang, si pa hte sha n shat sha mu wa i, si pa. Anhte nu wa hpunau ni, shat sha nga sai kun i, shat n sha shi yang, shat kaw si wa na re, si pa nga na yang i. Ya shanhte si pa shadu sha taw re i, si pa shadu sha shaloi, ru chyalam kaw si ai tauba chyalam la wa shaloi, kaning rai wa ta nga yang, dai sha ai hte, anhte gaw, ndai gaw, anhte nu wa hpunau ni, ndai gung i, asek hpe gung ngu i, gung sha ga ai mahkrum madup nga ni i lawm ai kun i, gung sha ga mahkrum madup nga ni i lawm ai kun? N lawm na re i. Ngai na jinghku langai mi gaw gung sha ga ai. Gung sha shaloi kaning rai byin wa ta, n-gup ni hpam wa ai da, shinglet ni htat wa ai nga tsun i. Anhte gaw n chye, dai baw n chye ga, myen hku yang mahkrum madup i, atui chyawm n nga. Shi gaw nang coffee kaw gung bang da ai lu hkrup ai majaw, shinglet ni i hpam wa ai, myi ni kaning wa ta yang myi ni nau n pra wa, n san wa, baw ni machyi wa, amyu myu byin wa ai nga tsun ni, gung sha ga ai ni, gung sha hkrup ai ni a mahkrum madup hpe san yang dai hku tsun ai. Ya Elisha na ma ni gara hku byin wa kun n chye i, a ya dai sha n mai sai. Manghkang kaba byin wa, sha na mung n nga ai. Ya sha na matu shadu da mung, n mai sha taw nga ai. Hpa rai timung, Karai Kasang a nchyang mayam nga taw shaloi, myak manghkang yawng hte hpe Karai Kasang a nchyang mayam gaw hparan ya ai. Ndai Elisha a sape ni gaw, gara gaw ru chyalam re, gara gaw tauba si chyalam re, shanhte n chye ginhka ai. Shanhte n chye ginhka ai. Yawng la wa, gara gaw kaja ai, gara gaw n kaja ai, shanhte n chye. Yawng mai sha sha shadu ai. Rai timung, Karai Kasang a nchyang mayam nawku hpung nga taw shaloi, anhte sak hkrung lam gaw grai shinlum ai. Anhte shut ai lam, galaw shut ai lam nga timung, hpa n rai, shut ai lam sha nga ai n re. Karai Kasang a nchyang mayam nawku hpung nga ai majaw, anhte gaw grai chyeju hpring tsup ai ni re. Ndai hku hku ai hte seng na myit yu yang, anhte sara kaba Auk Saw Hpak i, Auk Saw Hpak nga ai. Sara kaba na shawng nnan, shi na chyum jawng ngu na i, shi na chyum jawng. Sara kaba na chyum jawng lung ai chyum jawng ma ni, sasana jawng ma ni, ma sha na n nga ai ten mung nga ai. Hku wa kaba hku ai n rai timung i, hku wa kaba hku ai n rai timung, gumhpraw n nga jang hku hku hte maren sha n re i, nu wa hpunau ni re i? Gumhpraw n nga timung, gumhpraw n nga jang hku hku hte maren sha re. Ya Elisha na sape ni gumhpraw n nga ai n re. Dai mung kaw hku wa kaba hku taw majaw, gumhpraw nga timung, n mai mari sha ai. Gumhpraw nga timung, hpa sa mari sha na. Rai timung, sara kaba Auk Saw Hpak na jawng ma ni gaw, gumhpraw n nga majaw, sara kaba gaw gumhpraw n nga majaw, sha na n nga majaw, jawng ma ma grai law ai majaw, gara hku di ai ta, sara ma kaba gaw, nanhte nu wa hpunau nkau mi chye na re i, gat sa shaloi, hpa sa mari ai shadu ai. Gat sa shaloi hpa sa mari ai ta nga jang, ndai ginsa mat ai namlap ni nga i, gat dut ai shaloi namlaw namlap dut ai ni nga i, ginsa mat ai, mung la u, ndai gawhpyi pan zan ai ni lama ma i, ndai shi na lakung nga i, dai hpe daw kau ai nga i, dai hpe bai sep kau jang kata kaw kya ai nga i, chyinghkrang ni ma dai hku sha re, ginsa ai chyinghkrang de alap, lahta kaw na alap ni hpe yen kau na she htuk kata na lai tsawm ai hpe dut ai i, seng gat dut ai ni gaw. Gat wai wa mahka she gat sa na, dai ni hpe sa hta la na i, nta lu jang atsawm sa kashin kaw na, shadu sha ai, ngu jang, shanhte Korea ni gaw ndai hpe, nawhpu hte i yen da na, nawhpu shamai ntsin grai mu ai i, nawhpu shamai ntsin gaw ndai ginsa mat ai namlap hte galaw jang grau mu ai, ai, nu wa hpunau ni ma sha ga na re i, ngai ma grai ra. Ndai nawhpu shamai ntsin hpe galaw ai chyinghkrang lap gaw, ginsa mat ai she grau mu i, anhte Jinghpaw ni, kaning nga ta, Sam ni gaw sawn htang nga i, kaning nga ta, chyinghkrang hpe jahkri na jahkraw kau i, sawn htang nga re i, Jinghpaw ga hku sawn htang nga kun? Anhte Sam mung na Jinghpaw ni gaw dai hpe sawn htang nga i, Sam mung na Jinghpaw ni gaw sawn htang. Dai sawn htang hpe gaw, kahtet ai ten hta hka katsi hte, i, chyum machyap bang, htingnam adup bang, rai na sha tim grai mu i, dai sawn htang hpe gaw, grai kahtet ai ten hta hka katsi hte, shadu sha tim hka katsi hte, kayau sha tim mu ai, shamai ntsin dai. Kashung ai ten hta, hka hpalum hte bang na shamai ntsin galaw lu tim grai mu i. Dai sawn htang ma, ginsa ai hte galaw yang ma grai hkrak ai nga sawn i. Sara kaba na sharin jawng ma ni ma, sasana jawng ma ni ma, dai hku sa hkrung lai wa ten ni nga ai. Rai timung, ya gaw dai hku lusha taw ai n rai sai, hkru hkru kat kat sha ai, mu mu mai mai sha ai, gara wa hta timung, kadai hta timung, grau na sasana bungli hpe shakut shaja ai, n rai, nu wa hpunau ni. Anhte na mission gaw kadai hta rai timung, kadai hte shingdaw timung, anhte na mission ram sasana galaw ai n nga ai mungkan gaw, moi lai wa sai ten hta hpang wa shaloi gaw, sha na n nga ai, Elisha na sape ma ni zawn re, lu na sha na yak hkak ai ten kaw, makam masham sharin lai wa timung, ya gaw dai hku n rai. Karai Kasang nchyang mayam nga taw majaw, Karai Kasang nchyang mayam gaw, mayak manghkang yawng hpe awng dang kau nna i, dai ni, Karai Kasang shaman chyeju law law hkam sha nna, sasana kaba hte htum, mungkan a sasana kaba hte htum, nawku hpung byin tai taw re i. Matut na ma, hpung sara law law hpe matut na mayat maya na matu i, shangai shapra ya taw ai nawku hpung re i, shaprat ya taw ai hpung masha law ndai sasana sara law law hpe shaprat ya taw nga i. Mungkan gaw ndai online theological school ngu nga tim daram kaba ai n nga yu ga shi i. Anhte jawng ram kaba ai, jawng ngu n nga ya online theology gaw jawng i. Dai mau hpa re. Dai majaw, Karai Kasang nchyang mayam nawku hpung gaw gade ram ahkyak ai ngu hpe anhte Chyum laika, ga shaka dingsa hta ma mu lu ai. Ya ga shaka ningnan hta ma, anhte lakhtak hta ma, Karai Kasang nchyang mayam a maram e, anhte dai hpe mu lu taw re. Dai ni ngai madung hku na tsun yu gaw, gung nga wa shaloi, agung byin wa shaloi, Myen hku သေခြင်းတရား i, mayak manghkang byin wa shaloi, anhte gaw hpa kayau bang na na, Karai Kasang a nchyang mayam gaw hpa hpe jai lang a ta, muk shadung hpe kayau bang i, muk shadung hpe kayau bang i. Anhte nu wa ni mayak manghkang hkrum wa shaloi hpa kayau re. Ngai gaw sap mai n chye shadu majaw n chye i, chyum hka mat jang hpa kayau jang chyum mu wa nga kun i? Ngai dai nkau mi chye na re i, chyum hka mat jang hpa kun bang jang, dai chyum hka e brai mat ai nga tsun i? Dai hku ni ma tsun i? Jap yang hpa bang ai kun nga i? Jap yang gara bang jang jap ai lai mi yawm mat ai nga i? Ngai gaw sha sha chye majaw, gara hku di jang chye hpe atsawm n chye, anhte nga ai kanu kana ni chye na re. Dai hku kayau jang, shi na ndai namchyim shai ma wa ai. Karai Kasang a nchyang mayam ni gaw, hpa kayau a ta nga jang i, muk shadung ngu ai Madu Yesu mungga hpe kayau bang dat re. Dai shaloi namchyim shai ma wa ai. Anhte nu wa hpunau ni a asak hkrung lam hta ma, kayau bang na na nga ai. Dai gaw hpa ta nga jang muk shadung re, muk shadung ngu ai Madu Yesu hpe ga shadawn jaw ai muk shadung. Hten bya hkrum ai, mu yaw mam hte galaw da ai, Muk yaw ma mahkrang hpe jahten shabya kau i, nat byin wa muk shatung. Ndai gaw Madu Yesu a hkumhkrang hpe ga shadawn re. Ndai muk shatung bang dat ai shaloi, nang hpa mang n nga sai da. Sha na kalang bai, kalang bai daw u, ngu tsun i dai hpe. Myit gaw n sha sai, ngu na i shanhte gaw tawn da ai. Ya kaning bai nga da? Kalang bai shadu ngu nga i. Kalang bai ru chyalam hkum n bang ai sha, kalang bai shadu sha ga, ngu n tsun ai. Muk shatung sha la wa rit, dai muk shatung hpe bang ngut jang, kalang bai sha ga, kalang bai hkyen u. Shanhte gara hku hkyen na re anhte n chye i, mi sha da yawng hpe, mi dai ru da yawng hpe she di kaw kalang bai bang na muk shatung kayau ai i, n re yang, dai mi hkyen da yawng hpe kabai kau na she dai ngam daw di kaw muk shatung bang na sha i, gara hku re anhte Chyum laika gaw atsin yang n ga lam jaw. Rai timung, gara hku mi rai rai bai mai sha gaw teng ai i, gara hku mi rai rai bai mai sha mat ai ngu gaw teng ai, bai mai sha mat ai, hkru hkru hkrat hkrat bai lu sha ngu gaw teng ai. Ndai gaw muk shatung a atsam re ai. Dai ni matung hku na tsun yaw, kayau ai lam re i, kayau ai lam. Anhte ni hpa kayau a ta? Myit sha ngai sakse hkam, anhte atung ma sakse hkam ma zawn, ngai ma kasha machyi jang kawa, kanu kawa ni grau machyi ai i, kasha machyi kanu kawa ni grau machyi ai. Mai byin yang, malai hkam ya mayu i, kanu kawa ni myit gaw. Lata maga mi n shamu na dai hku nga jang, kawa, kanu kawa na myit gaw grai n pyaw ai. Rai timung, dai hku byin yang dai mara shagun mayu ga i, ndai, anhte nawku jawng gaw brother nga ai. Ndai brother gaw, ma shaga yak le, na htat na, ma na lata hpe gang ahkye dat ai shaloi, ma lata kayaw mat ai, lata kayaw mat ai. Dai majaw, brother hpe mung mara shagun mayu i, ma gaw hpa n chye ai, myit galu ra ai, ma hpe gaw sharin ya ra ai, hpa na matu na myit hte pawt na gang ahkye ai. Brother hpe grai pawt mayu ai myit, ningsin byin wa ai myit dim byin dim sharang i, ndai myit hpe sharang da na, makoi da timung, gara hku byin ai rai, pawt mayu ai myit ma byin ai i, myit n pyaw myit. Yang dai gaw hpa kayau ra na ta? Dai myit gaw, ningsin byin taw myit gaw hpa kayau ra na ta? Ningsin byin ai myit gaw hpa kayau ra na? Nhtoi myit kayau ra le i, nhtoi myit. Dai lani mi ma hpe dung yu dang jai. Lapai maga de she shi gaw i, a ya pa ya galaw taw i, lapai maga de shi a manu re galaw taw i. Ma gaw lata machyi tim kasup ai gaw n yawm ai i, kasup ai gaw n yawm ai. Lapai maga lata chye ra lung de kang re. A yu shaloi, lata maga mi hte tim man de gaw atsawm sa chye sa hkrung nga ai. Ngai kawa hku na yu yang gaw, ma gaw pyaw she pyaw taw i, hpa n byin ai. Maga mi, lata maga mi nlang tim grai pyaw taw. Nye na myit gaw, gara myit hpe kayau ra na ta? Ningsin myit hpe, myit ru myit tsang ai myit hpe kayau ra na i? Pawt mayu ai myit hpe kayau ra na i? N re i? Lapai maga lata ma shaman la ra ai. Yawng gaw kaja ai hkrai re ai. Karai Kasang jaw ai yawng kaja ai hkrai re ai. Ndai myit hpe kayau dat ai shaloi kaning rai wa ta? Dai myit hpe kayau dat shaloi, a re nga ai, lapai maga lata shaman la ra ai. Hpang shani ma gaw asan rai masai. Dai majaw, ndai anhte myit kaw hpa kayau ai ngu hpe grai ahkyak ai, hpa myit hpe kayau bang dat ai. Sara kaba Oso pa gaw anhte myit hpe gara hpa kayau bang ya ta nga jang i, mungga hpe bang ya re. Sara, ngai i myen hku achyan si grai law ai. Ngai na myit kaw n shawp n kap ai myit grai law ai sara, achyan si grai law ai. Grai matsat shabat re ai, nye na myit re. Dai myit n pru hkra hkra hku di na ta sara, ngu na, shi na, sara na ndai sasana jawng ma ni gaw sara hpe tsun ai i, magam gun ni, sara lu kaw nga magam gun ni sara hpe dai hku, myit kaw asan re na sara hpe wa tsun ai, sara kaning nga ta nga. Anhte gaw shinggyim masha re majaw, n hkru n hkra ai myit, n san n seng ai myit, n kaja ai myit, Karai Kasang hte nhtan shai myit, n pru wa hkra n mai nga ai da. Shinggyim hkumhkrang re majaw, ndai n pru wa hkra n mai nga ai. Rai timung, dai pru wa shaloi, i, dai sha nga n re, dai myit hpe kabai kau, mungga bai bang la jang rai sai, mungga bai madat la jang rai sai. Dai myit pru wa jahku, dai myit hpe kabai kau na, mungga hpe bai bang la u, mungga bai hkam la u, dai hku rai yang rai sai, n pru wa hkra n mai byin ai. Sara kaba galoi ma anhte myit gaw hpa kayau ya ta? Mungga sha kayau bang ai, mungga anhte na myit, anhte na apyan tsi hpe gawt kau ya n re ai i? Mungga shang wa jang apyan tsi i, anhte a myit maw mawn ai lam gaw automatic i, automatic hkoi mat na re, automatic pru mat na re. Nhtoi shang wa jang nsin gaw automatic mat mat ai zawn, Karai Kasang nchyam yawng gaw dai ni anhte hpe mungga sha kayau bang ya re i, mungga sha bang. Mungga tu wa jang yawng hte nhtoi byin ai. Galai shai ai lam, namchyim galai shai mat wa i, nye na tsun ai, namchyim galai shai mat wa. Ndai namchyim hpe anhte nu wa hpunau ni, jahkring hkring sha yu ga na re i, jahkring hkring sha yu ga na re. Matut na chyum laga ngai bai hti yu ga daw i. 2 Hkawhkam laika daw kaba 2. 2 Hkawhkam laika daw kaba 2, daw kaji 19 kaw na 22 bai hti yu ga i. Daw kaji 19 kaw na 22. Bai mare masha ni gaw Elisha hpe, "Yu u, nang madu mu nga ai hte maren, ndai mare hta htingra gaw pyaw nga ai, rai timung, hka n kaja ai, aga mung n pya, u pya pya shangun nga ai," ngu mu ai. Shi gaw, "Dibu nnan hta chyum bang nna la sa marit," ngu nna tsun wu yang, shanhte la sa ma ai. Shaloi shi gaw hka hpawk de sa nna, dai hta e chyum bang let, "Yehowa ning nga ai, ngai gaw dai hka hpe mu shangun nna, ya kaw nna si ai mung, n pya u pya mung, byin sana n rai nga ai." Shing rai, Elisha tsun ai hte maren, dai hka gaw dai ni du hkra mu nga ai. Ya ndai 2 Hkawhkam laika daw kaba 2 kaw mung hpa lam lawm a ta? Elisha hte shi na sape ni lam re. Ndai mare gaw grai pyaw ai, rai timung, nga na matu grai pyaw ai shara re. Rai timung, hpa byin ai ta? Hka n kaja ai. Hka n kaja ai shaloi, dai hka gaw hpa byin shangun ai ta nga jang, Myen hku yang kawun pyat ai nga i, ndai Jinghpaw gaw u pya. Hka n kaja ai. Dai shaloi, Elisha gaw grau hku di ai ta? Dibu nnan kaw chyum bang na la sa wa rit. Dai chyum hpe gara kaw sa bang a ta? Dai chyum hpe gara kaw sa bang a ta? Dai grai ahkyak i. Ndai hka hpawk nga i. Hka hpawk kaw na pru wa hka gaw lui hkrat wa na rai nga i. Ya shanhte nga taw ai shara gaw hka hpawk kaw n re, hka hpawk nga ai shara kaw n re. Ya anhte nawku jawng, Taungkyi nawku jawng makau kaw ma, lai mi manit 5 ram sangke jawn yang, hka hpawk langai nga ai, hka hpawk kaba langai nga ai. Paip i, kanoi pe mi ram rai kaba ai, hpri paip. Dai kaw na hka hpawk gaw i, hka hpawk gaw grai law law pru taw i, hka hpawk gaw aya waya pru taw nga. Dai kaw she ja na ndai hkan hka jaw ai ni ma nga ai. Hka hpawk kaba nga ai, anhte nawku jawng makau kaw ma. Ya Elisha ni nga ai shara gaw, hka hpawk nga ai shara kaw n re, dai hka hpawk kaw na lui wa ai hka, dai hka gaw n kaja ai, nga tsun ai. Elisha gaw chyum la na ga dibu kaw nnan kaw bang sa wa rit. Elisha gaw dai chyum hpe la na gara de sa ta? Anhte hti lai sai dan, hka hpawk a hpa ta? Bai hti wa i. Hka hpawk de sa nna i, hka hpawk de. Dai lui hkrat wa shara kaw n re, dai hka hpawk kaw sa i. Dai hka hpawk de sa nna, dai hta e chyum bang let, anhte ahkyeng hte ka da hpe yu i. Dai chyum hpe bang let. Yehowa kaning nga tsun a ta? Ngai gaw dai hka hpe mu shangun na, ya kaw na si ai mung, n pya, u pya mung, byin sana n rai. Hka hpawk hpe gara kaw bang a ta? Aw, chyum hpe gara kaw bang na, hka hpawk kaw li, hka pru wa shara kaw, ning npawt kaw bang ai re. Anhte lama na, lui taw ai hka kaw bang jang, gara kaw byin na ta? Lui kaw hka kaw bang di majaw, hka hpawk kaw na hpa byin taw ta? N kaja ai hka sha pru taw majaw, hka de gaw kaja wa na n re i? Dai majaw gara kaw sa bang na, dai npawt kaw sa bang ai i? Dai npawt kaw chyum sa bang ai re. Ndai mungga hpe moi anhte sara naw nga yang sara ma n-gun jaw wa ga sai. Anhte nu wa hpunau ni, dum ai ni mung nga na re i? Elisha gaw, dai ningpawt, hka hpawk pru ai npawt kaw chyum wa bang ai re. Dai hka hpawk gaw kaning hka hpawk byin wa yang, Mu ai hka hpawk byin wa ai. Myit gaw mu ai hka hpawk n re i, n kaja ai hka re. Abat nga na kun, hka ai namchyim nga na kun, gra hku nga na re n chye i, n kaja ai gaw ten ai. Dai ningpawt kaw chyum ma bang ai shaloi, mu ai hka hpawk rai wa ai. Mu ai hka hpawk rai majaw, mu ai hka sha pru wa i, gara kaw sa ja timung, mu ai hka byin wa na re i. Shi lui hkrat ma wa ding yang, gara kaw sa ja lu timung, mu ai hka rai na re. Dai majaw, achyum kayau bang dat ai. Ndai chyum ma hpa bai ga shadawn jaw ta? Ga shaka ningnan re ai, Madu Yesu, ga shaka ningnan re ai. Chyum, ga shaka ningnan. Anhte hpe Chyum laika kaning nga tsun ta, nanhte gaw mungkan ga, dinghta ga ntsa hpa rai ta? Nhtoi re, chyum re ngu tsun ai n re i? Chyum re ngu tsun ai. Madu Yesu gaw mungkan ga nhtoi re, chyum re majaw, anhte ma chyum re, nhtoi re i? Anhte shamai gaw chyum law law bang jang sha mu i? Sha n mu i? Chyum n lawm tim n mu ai, chyum lawm, chyum nau law lawm yang ma n mu ai. Shani shagu anhte gaw chyum sha ai, chyum a namchyim hpe anhte gaw shani shagu hkam sha ai, chyum n lawm yang sha n mu ai zawn. Anhte shani shagu sak hkrung taw ten hta, Madu Yesu ngu ai chyum hpe n bang jang ma, namchyim nga na n re ai. Anhte shani shagu sha chyum gaw law law bang yang hka timung, ga shaka nnan re Madu Yesu chyum hpe law law bang yang hka na i? Ga shaka re Madu Yesu gaw bang magang, hpa byin magang rai na ta? Bang magang, kayau magang, mu magang rai na re. Anhte sha taw chyum gaw law law bang yang i, tui tu myen hku yang sai lung ai ni mung byin wa i, ali hti re byin wa, chyum law law sha jang. Rai timung, ga shaka nnan re chyum re Madu Yesu hpe sha yang chyawm gaw, law law bang tim hpa n ra i? Gara kaw bang a ta, gara kaw kayau a ta nga yang, ningpawt kaw kayau ai re i, npawt kaw kayau ai. Dai ni kayau ai lam hte seng na chying hpe shat lai lai mayu ai lam nga, kayau ai. Dai ni na madung tsun mayu kayau ai lam re. Si hpa byin taw sai, si pa di hta, muk shatum kayau ai shaloi, mu ai si pa rai wa ai. N kaja ai hka, chyum kayau ai shaloi, dwi ai hka, mu ai hka byin wa ai. Ndai Yawhan laika daw kaba 5 kaw, anhte kachyi mi sawn yu ai i? Shawng hti yu ga taw. Yawhan laika daw kaba 6 i, 5 n re 6. Yawhan laika daw kaba 6 kaji 7 kaw hti yu ga. Hpilipi gaw gumhpraw ni tsa a matu mari timung masha hkum shagu kachyi mi hpra sha na pyi law na n rai, ngu nna htan wu ai. Lai sai pat, anhte hkra kaba Awk Su Pak ma tsun wa sai mungga re. Hpilipi na ningmu, Hpilipi na hkam sha lam re i? Madu Yesu gaw masha 5000 hpe hkru hkru kat kat jaw sha mayu ai majaw, hkru hkru kat kat jaw sha mayu ai majaw, bungli galaw hpang ai n re i, nu hpunau ni? Ya, lusha sha na matu hkyen saga, dai majaw Hpilipi ngu na shaga hpang ai rai nga. Rai timung, Hpilipi na myit gaw Madu Yesu myit hte n bung ai, shi sawn taw, shi sawn sumru ai lam nga. Ndai gaw gumhpraw ni tsa ngu tsun i, myen hku hti yang gaw denari apya 200. Denari lap 200 i, denari lap 2, apya 200 i, denari 200, 200. Dai 200 hpe muk mari na ahkyep alep di na kachyi kachyi garan yang pyi n law ai, ngu tsun. Hpilipi gaw grai sawn ai wa re i. Shi grai sawn timung, shi n sawn hkrup ai gaw hpa rai ta? Madu Yesu hpe n sawn hkrup ai i? Madu Yesu hpe n kayau hkrup ai ngu tsun yu ai, dai na gaw n re i? Madu Yesu hpe n kayau hkrup ai shaloi, sawn taw ai lam hta kaning rai na ta? Sawn taw lam gaw alaga sha re i, sawn taw timung, sawn taw lam sha re, atsam n nga ai, galai shai na lam n nga ai, n mai byin ai lam sha re. Anhte dai ni denari lap mi gaw lani mi galaw jang lu ai gumhpraw re, lani mi. Lani mi, shani mi tup galaw jang he lap mi lu na, dai ahkying ten hta i, Madu Yesu ma mungga tsun ai shaloi ga shadawn jaw i, lani mi galaw jang lap mi lu na. Yang denari 200 nga jang, gade ya galaw na ta? 200 ya galaw na gumhpraw re i. Ya anhte ndai prat hku na sawn yu ga i, ndai prat hku na gumhpraw manu de sawn yu ga nga jang, lani mi bungli shaja galaw masha gaw, lani mi mun mi ram gaw lu na re i. Myen hku pyam nya i. Pyam ya gaw mun mi ram ngu mai tsun i. Mun mi n lu ai shara tim nga, tim pyam ya hku na sawn yu ga nga jang, galoi ni mun mi re nga jang. Anhte masha langai mi hkru hkra sha na jang, gumhpraw gade ra na kun? Grai hpu ai seng kaw n re timung, grai hpu ai seng kaw n re li, yawng hte mai mari sha ai seng kaw, anhte YKKO chye u gaw n mai mari sha li, YKKO chye u mari sha na jang, mun mi hpai timung, marai lahkawng n mai sha na shadu ai. Marai lahkawng gaw n mai sha na re. YKKO n re sha, chye u n re sha, dai i, hkausai kangau seng zan re, shat kangau seng zan re ni gaw anhte sa sha na nga jang, gumhpraw mun mi hpai mat jang, marai masum gaw mai sha na ngu shadu ai i, marai masum gaw hkru hkra mai sha na ngu shadu ai. Rai yang, marai mi 3000 ram sha ai ngu anhte sawn yu ga i, Hpilipu sawn ai hku anhte sawn chyam yu ga i, dai ni na gumhpraw de anhte sawn yu ga. Marai mi 3000, anhte myen gumhpraw lap 3000 de marai mi sha nga jang, marai 5000 rang gumhpraw gade ra na, tawng nga i, sen nga i, sen 150 ra na re. Masha 5000 hpe 3000 hte jaw sha na nga jang i, hkru hkra, lap 3000 hte jaw sha na nga jang gumhpraw sen 150 ra na re. Rai timung, Hpilipu lata gaw lap 200 nga ai. Denari 1 pya hpe anhte mun mi hte sawn na nga jang, gade da? Awn re ai. Marai mi 3000. Sen 6 nga na re, sen 6 nga na re. Hpilipi a lata gaw gumhpraw sen 6 nga ai ngu mai sawn ai i. Rai timung, ra taw gade da? Sen 150 ra taw ngu i, anhte Hpilipu hku sawn yu ga yang, dai hku re, dai hku nan re sai. Anhte gaw လက်တွေ့ ကျကျ i, လက်တွေ့ ကျကျ myit yu le. Dai ni na gumhpraw de le i, mun mi yang marai masum mai sha ai ngu hte sawn yu yang i, mun mi na matu marai masum mai sha ngu sawn yu yang, Hpilipu kaw nga taw lap 200 gaw sen 6, sen 6 hte bung ai ngu, dai ni na gumhpraw de, dai hku အကြမ်းဖျင်း i mai sawn. Yang 144, sen 144 gara lam hpraw lu na. Dai majaw, Hpilipu gaw dai hku sawn, ngai ma dai hku sawn ai ahkying ten nga, ya Taunggyi nawku hpung gaw magam gun taw shaloi, anhte nta shap ai, law law se, nta shap ai. Hkawm sa hkawm wa, ndai jai lang ai jarit ni nga ai. Yawm dik htum nta shap ai ma, shata mi nta shap ai ma, lang ai ma, sawn na nga jang, i, yawm dik htum gumhpraw sen 6 sen 7, shata mi sen 6 sen 7, n shang jang n mai, i. Sen 6 sen 7 n shang jang ndai bungli gaw n mai kayin ai ngu lachyum. Rai timung, shata mi sen 6 sen 7 shang ai, shata mi mung n nga ga shi ya du hkra. Rai timung, ndai Inglit ra gaw hkring ai, n hkring taw nga le i, n hkring taw nga. Dai majaw Hpilipu hku na sawn yu ga nga jang, n mai byin ai ndai mung. N mai byin ai. Ya ndai nawku hpung kaji sha na ri, nawku hpung kapa, brother sister ni grai law shara, shata mi gade gade i, gat jahpu nga sawn yang grai n loi. Ya anhte, ndai gaw brother sister grai law n nga ai, kachyi mi sha nga tim pyi, shata mi da yawm dik htum sen 6 sen 7 n re yang, n mai kayin ai i. Nta mung n mai shap. Hpilipu hku sawn na nga jang dai hku re sai. Rai timung, dai gaw hpa sawn shalawm ra na ta? Madu Yesu hpe sawn shalawm ra na ni? Madu Yesu hpe kayau ra na le, kayau ra na. Hpilipu a အကြံအစည် gaw Madu Yesu n lawm ai, shi gaw grai sawn timung, Madu Yesu n lawm taw shaloi n mai byin ai. Madu Yesu hpe sawn shalawm ga, nga i, anhte dai ga hpe tsun yu re. Sara kaba wa kaning nga ta? Madu Yesu hpe sawn shalawm ga. Anhte nu hpunau ni na magam bungli hta Madu Yesu hpe sawn shalawm ga. Anhte na mayak manghkang hta Madu Yesu hpe sawn shalawm ga. Anhte na ana ahkya hta Madu Yesu hpe sawn shalawm ga. Kaning rai lam hta rai timung, Madu Yesu hpe sawn shalawm jang, Madu Yesu kayau dat ai shaloi kaning rai wa ta? Ru chyalam rai timung, grai mu ai lusha byin wa ai. Si ai hka hpawk rai timung, mu ai hka hpawk, twi ai hka hpawk byin wa ai. Dai majaw, dai sawn shalawm ai lam hpe tsun yu ai. Madu Yesu hpe sawn shalawm ai ngu hpa hpe tsun na ta? Madu Yesu hpe sawn shalawm ai ngu hpa hpe tsun na yang, anhte myit masin kata gaw mungga shang wa hpe tsun ai n re i? Mungga shang wa ai. Mungga hpe ndai gaw madat la na, bawnu kaw gaw matsing da n re sha. Dai madat la na she, bawnu kaw dai hpe myit sawn sumru na she, a, ndai gaw mungga rai nga ai, ndai gaw nye na myit maw mawn ai lam rai nga ai. Atsawm hta chyinghka na she, myit maw mawn ai lam gaw ndai baw kaw na kabat shaw kau nna, mungga gaw taw myit masin katu hkra bai shang wa i. Dai gaw Madu Yesu hpe sawn shalawm ai lam rai sai. Madu Yesu sawn shalawm ai ngu gaw, mungga anhte myit masin kata gaw shang wa shaloi, dai mungga gaw twi ai hka shabyin shatai ya na i. Sha mai si pa shaprin shatai ya na. Masha 5000 shakru shakat ya ai, Madu Yesu bungli galaw ai na re ngu i. Matut na, kabu gara shiga chyi mi ma tsun yu ai. Marku laika daw ba 5, daw kaji 25 na 29 htu ga hti yu i. Shi lahkawng ning tup sai hkaw machyi ai numsha langai mi mung lawm nga ai. Shi gaw tsi sara law law lata hta nni nkri law law wa hkrum ai hte, shi lu malu mahkra hpe ginlut kau wu timung, mai mat lu ai hkra n rai, grau nna yak wa nga lu ai. Shi gaw Yesu a lam na wu yang, dai shawa hpawng a shingnawm hta sa du nna, shi a hpun palawng hpe ahtawk wu ai. Kaning rai nme law, shi gaw shi a hpun palawng hpe sha pyi ngai ahtawk taw lu taw, ngai mai wa lu na ring ngai, nga ai. Shaloi jang, shi a sai nhpang hkyet mat wa nna, shi a atsau atsam mai mat ai hpe shi hkum dai dum chye wu ai. Kadai ning da nu hpaw ni? Shi lahkawng ning tup i, shi lahkawng ning tup sai hkaw ai num. Shi gumhpraw law law lu ai, yawng shama kau sai i, yawng shama kau sai rai timung, grau hku byin na da. Mai mat wa n re sha i, Myen hku nga yan ku le i, yan ku sara majaw ana grau sawng mat ai sha re, gumhpraw mung ma masai. Moi gaw gumhpraw, ana sawng tim gumhpraw naw nga ai. Ya chyawm gaw, ana grau sawng mat tim gumhpraw n nga mat ai sha, adat tin ni, ahpat tin ni Myen hku zawn. Gumhpraw n nga mat sha ahpat tin, ana grau sawng wa ai. Rai timung, Madu Yesu a palawng hpe ahtawk hkra shaloi, grau hku byin wa da, mai sai mat wa lam hpe anhte mu ai. Anhte ndai lam hpe law law lang na ga na re. Dai ni, ngai ndai mabyin hpe madung tsun yu ga hpa da nga yang, daw kaji 29 kaning nga da. Shi asai nhpang hkyet mat wa ai na, shi asai nhpang hkyet mat ai. Asai nhpang hkyet mat ai. Mayat, Myen Chyum laika gaw, သွေးစုဝေးရာ ခန်းခြောက်တယ် nga i. English laika gaw kaning nga na nga. Shi na fountain of her blood nga i. Matu i, sai pru wa de matu aru, ningpawt kaw na hkyet mat ai ngu tsun i. Na Jinghpaw laika gaw hti yawng ni. Jinghpaw laika gaw kaning nga ka da da. Shi a sai nhpang i, nhpang. Sai nhpang ahkyang de ka da i, sai nhpang hkyet mat ai ngu tsun. Sai nhpang hkyet mat ai. Htaw npawt kaw na hkyet kau ya. Mayat Elisha ma, hka hpawk npawt kaw na shadwi kau ya n re i, hka hpawk npawt kaw na shadwi kau ya. Ya ndai numsha sai hpe ma, htaw npawt kaw na Madu Yesu gaw hkyet kau ya re. Ndai gaw ga shadawn hpe tsun ai re. Dai ni ngai hpa hpe tsun yu ta nga yang, ndai naw hpunau ni, ndai asai ngu gaw hpa hpe tsun ta? N san n seng ai mara hpe ga shadawn jaw ai lachyum re. Chyum laika hpe matut hti u ga law i. Jaw Jau laika daw kaba 15, kaji 19 na 23. Numsha gaw num hkring lang ai rai yang, sanit ya tup num hkring a n san n seng ai hta nga nga ai rai lu ai. Shi hpe hkra ai wa mung, shana de du hkra n san n seng rai nga ai. Num hkring lang nna n san n seng ai hte yup nga ai hpa hta mung n san n seng rai nga ai. Dung ai ni hpa hta mung n san n seng rai nga ai. Shi a yup ra hkra ai wa kadai mung tinang a ahpun palawng hkrut nna, hka kashin kau na rai wu ai, shana de du hkra mung n san n seng rai nga ai. Shi a dung shara hkra ai wa mung, tinang a hpun palawng hkrut nna kashin na rai wu ai, shana de du hkra n san n seng rai nga ai. Shi a yup ra hpe rai timung, dung shara hpe rai timung, hkra ai wa gaw, shana de du hkra n san n seng rai na ra ai. Ndai num hkring sa ai num hte seng na, sai yu taw num hte seng na, n san n seng ai, shi dung ai shara hpe sa dung yang mung, dai wa n san n seng re. Shi yup ai shara hpe sa dung yang mung, n san n seng re. Dai shi dung ai yup ai shara hpe sa hkra ai mung, n san n seng ai, shana du hkra n san n seng ai. Dai hkra ai palawng hpe mung hkrut kashin kau ai na. Hpa majaw nga nang dai asai a majaw re ai asai. Ndai asai gaw hpa hpe ga shadawn jaw yang, anhte hkum hkrang, hkum shan hpe tsun i, Myen hku ဇာတိပကတိ, anhte hkum shan gaw n san n seng ai sha pru wa ai. Dai hkum hkrang hpe hkra, sai hpe hkra wa n san n seng ai. Matut na Chyum laika hti ga daw, Esaia laika daw ba 1 kaji 15, kaning nga ta? Nanhte a lata ladawn yang, ngai myi man koi mat na nngai, kaja wa nanhte a akroi anoi kyu hpyi timung, ngai n madat na nngai. Nanhte a lata sai hte hpring nga ai. Lata gaw sai hte hpring ai ngu tsun ai. Myit gaw ndai num gaw, sai gaw lata kaw n rai, gara kaw ta? Sai gaw num hkring sa ai, shara kaw re. Ya gaw kaning nga ta, Esaia laika gaw lata kaw re ngu tsun ai. Ndai Chyum laika gaw, sai gaw gara kaw na yu ai ngu hpe tsun mayu n rai sha, dai sai gaw n san n seng ai, dai hpe tsun mayu sai. Mara hpe ga shadawn jaw ai re. Ndai num gaw gara hku byin a ta nga jang, shi a lu malu sutgan hte tsi ai, dai gaw hpa hpe ga shadawn jaw ta? Mai mayu majaw, ndai sai hkyet mat mayu majaw, mara mat mat mayu majaw, mai kaja ai law law shakut shaja na galaw timung, n mai lu ai, dai hpe tsun. Anhte gaw ga shaka jep ai tara kanu, mai kaja lam hkan galaw timung, anhte gaw mara mat mat wa na ni n re. Anhte a mai kaja ai a marang e mara mat mat wa na n re. Hpa majaw nga, mara pru taw ai majaw, ningpawt kaw na sa pat kau jang she mara mat nan re. Dai majaw anhte Elisha gaw ningpawt kaw jum sa bang ai zawn, ndai Madu Yesu ma, ndai numsha ni hkrum shaloi kaning nga ta? Shi na ningpawt kaw na jahkyet kau ya i, nhpang, sai pru ai nhpang ningpawt kaw na shamai shatsai kau ya shaloi, mai sai wa lu ai. Dai ni mara hpe, ndai sai ngu ai mara hpe Madu Yesu gaw, galaw taw ai mara hpe sha raw dat kau ya n re i, htaw nhpang, mara pru wa ai nhpang, mara byin wa nhpang kaw na hpa byin kau ya ta? Raw dat kau ya, yang seng kau ya n re i, naw hpunau ni? Dai ni anhte kamsham taw ai Madu Yesu gaw, anhte mara hpe, ya pru taw mara, ya galaw taw mara hpe kashin kau ya ai, mara raw dat kau ya n re. Anhte kyu hpyi tawng pan ai shaloi, anhte mara raw dat kau ya na ngu na, tsawra myit kaba hte hkap la ya ai n re i? Mara hte seng na taw ningpawt ninghpang kaw na jahkyet kau ya ai, jasan kau ya ai re. Dai ni Madu Yesu gaw anhte mara hpe kashin kau ya ai, mara hpe yang seng kau ya ngu anhte Hkristan n chye masha nga na i? N nga i? Hkristan rai jang gaw Madu Yesu gaw anhte mara matu yang seng kau ya ngu hpe yawng gaw chye ai rai timung, gara kaw na yang seng kau ya ngu hpe atsin ayang hkrak rai na n chye, ati ja n chye, ngai ma dai hku n chye wa majaw. Dai Chyum laika gaw kaning nga tsun ta i? Ningpawt kaw na, ningpawt kaw na re, htaw npawt kaw na yang seng kau ya, anhte matut na bai hti yu ga i? Yawhan laika daw kaba 13 kaji 1. Ya dai shani, dai shalai wa ai poi garai n du yang, Yesu gaw ndai mungkan ga na shi a kawa hpang de htawt wa na ahkying du wa sai. Chye wu ai rai nna, mungkan ga e nga ai shi a masha ni hpe tsawra nga ai hte maren, jahtum nhtoi du hkra shanhte hpe tsawra mu ai. Dai, ndai shalai wa ai poi, myen hku Pahtahka i, Passover. Ndai gaw Madu Yesu hpe jen sat na matu poi re i, moi gaw sagu hpe sat na, sagu hpe wan na hkungga nawng ai poi. Ya gaw dai sagu a malai Madu Yesu hpe jen hkam na, poi du wa na mahka, Madu Yesu gaw kaning nga tsun na ta i? Mungkan ga, ya gaw dai ngut jang shi gaw Karai Kasang kaw wa na re. Dai majaw, kaning nga tsun ta? Chye wu ai rai nna, mungkan ga nga ai shi a masha ni hpe tsawra nga ai hte maren, jahtum du hkra shanhte hpe tsawra ai. Madu Yesu gaw ya shi na hkumhkrang hte gaw shi gaw ya n nga sa na, wa sa na, ndai shalai wa poi ngut jang wa sa na, rai timung, jahtum du hkra bungli galaw kau da ya ai, jahtum du hkra tsawra ai, jahtum du hkra tsawra ai hpe tsun ai, jahtum du hkra. Matut na hti yu ga, Hpilipi laika daw kaba 1 kaji 6. Hpilipi laika daw kaba 1 kaji 6. Dai hta kaga, nanhte hta e mai kaja ai amu galaw hpang ai wa gaw, Yesu Hkristu a nhtoi du hkra, dai hpe shatsup shatup na ra ai, ngai myit mu nga nngai. Anhte asak hkrung lam hta kaja ai amu galaw hpang ai wa gaw kadai ta? Yesu re ai. Anhte asak hkrung lam hta kaja ai amu galaw hpang ai wa gaw Yesu re. Yesu gaw anhte asak hkrung lam hta n kaja ai galoi ma n hpang i, mai kaja ai sha galaw hpang ai re i, mai kaja ai lam sha galaw hpang ai re. Dai Madu Yesu gaw da, gara shani du hkra da, Madu Yesu a nhtoi ngu ai hpang jahtum nhtoi shani du hkra, jahkum shatup la na re, jahtum du hkra anhte hpe mai kaja sha galaw ya na ngu tsun ai ni, jahtum du hkra. Hpang jahtum langai hti wa i, Esaia laika daw kaba 46 kaji 3, 4. Yaku a nta dap ni e, shangai shani kaw nna ngai pawn ba ai hte, hkritung kaw nna gun hpai hkrum ai, naw ngam nga ai Israela nta dap ni e, nye a ga madat mu, nanhte aprat kaba nga yang pyi, ngai rai nga nngai, dingla n-gut gu timung, ngai pawn ba na nngai, ngai galaw da nngai, gun hpai nngai, kaja wa ngai pawn ba na nngai, ngai mawai la na nngai. Israela masha ni hpe madu Yesu Karai Kasang tsun ai ga. Nanhte kaning nga da, prat ai, prat kaba wa yang pyi gaw, shangai wa kana prat kaba wa du hkra, dingla u gut gut du hkra, hpa da, jahtum du hkra ngu hpe tsun ai. Anhte sakram jahtum du hkra, pawn ba na wa re ai, i, pawn ba wa. Ndai hpe bai hti u ga. Yawhan laika daw ba 1 29. Hpang shani e Yawhan gaw shi hpang de e Yesu sa wa hpe hkap mu yang, mungkan ga yubak gun la kau ya Karai Kasang a sagu sha hpe yu mu. Hpang jahtum du hkra, mungkan ga yubak mara yawng hte hpe gun la kau ya ai. Mungkan ga yawng hte hpe gun la kau ya. Hebre laika daw kaba 9, kaji 26 a kaning nga lawm ta? Shing rai nawng ya ai rai yang, ginding aga lat kaw nna law law lang si hkam hkam rai nu ai. Ndai gaw, Hebre laika daw ba 9:26 a shawng daw i, ga shaka dingsa a lam hpe tsun ai. Sagu bainam kasha du sat la sai hte rai yang, anhte yubak hpe kashi na matu, lang law law lang si hkam na na, nawng jau ra na re, rai timung, kaning nga da, ya chyawm gaw, shi hkum dai nawng ya kau ai a marang e, yubak hpe yeng seng kau na matu, ndai prat a jahtum e shi lang mi sha dan pru wa nu ai. Ya chyawm gaw da, Yesu a hkum shi a sai hte nawng ya a marang e, yubak hpe yeng seng kau na matu, ndai prat a galoi du hkra da, jahtum du hkra. Mayat anhte tsun dai, mungkan ga yubak mara gun la kau ya ai. Mungkan ga yubak mara ngu jang hpa da, yawng hte, yawng hte re, yawng. Dai yawng hte yubak mara hpe galoi du hkra gun la kau da, jahtum du hkra gun ai. Prat a jahtum du hkra, yeng seng kau na matu dan pru wa sai, ngu tsun ai. Kai, Roma laika daw kaba 23, daw kaba 3 ji 23 gaw kaning nga na, kaning rai nme law, yawng yubak galaw ma ai hte maren, yubak galaw ma ai hte Karai Kasang a arawng sadang hpe dum hprut kau nna, ndai gaw daw kaba 3 kaji 23 gaw rai i, Madu Yesu ngu ai ga si n lawm shi yang hpa da, yubak mara sha galaw na Karai Kasang a arawng sadang hpe dum hprut kau ai anhte ni re. Rai timung, daw kaji 24 gaw Yesu lawm ma ai, kaning nga da? Jahpu n ya ai sha shi a chyeju hte Yesu a htingrai htingra ya ai gawp e, dinghpring ai kaw du lu na ma ai. Daw kaji 24 gaw Yesu ngu ai ga lawm ma shaloi, anhte gaw dinghpring ai kaw du sai, manu jahpu n ya sha, yubak kaw na htingrai htingra hkrang shaw la ai hkrum sai, dinghpring ai kaw du lu sai, ngu hpe tsun ai re i. Dai majaw, dai ni daw kaba 23 le daw kaji 23 le daw kaji 24 kaw yu yang, Yesu kayau bang ai hte Yesu n kayau bang ai hpe yu yang, grai shai mat sai. Yesu grai n kayau bang shi yang, gara hku byin na ta? Karai Kasang a arawng sadang hpe dum hprut kau na, yubak mara law htam wa ai lam sha nga ai. Rai timung, Madu Yesu hpe kayau bang dat ai shaloi, dinghpring ai kaw du lu sai. Ndai kabu gara shiga hpe tsun yu re. Ndai sai htaw ai num gaw, htaw npawt kaw na jahkyet kau ya, sai gaw mara re, mara. Madu Yesu gaw anhte yubak mara hpe yawng hte la kau ya sai, gara du hkra la kau ya sai yang, jahtum du hkra la kau ya sai, jahtum du hkra. Anhte a mara hpe npawt kaw na hpa byin kau ya sai ta, jahkyet kau ya sai, jahkyet kau ya sai, npawt kaw na jahkyet kau ya sai, jahtum du hkra yeng seng kau ya sai. Npawt kaw na hkyet yang jahtum du hkra ma hpa byin sai ta, mara n pru wa sai le ni, mara n nga sai. Dai majaw, dai ni Elisha sape ni ma, muk shatung kayau bang ai shaloi, chyum kayau bang ai shaloi, Karai Kasang gaw galai shai ya ai zawn, hka ai hka hpawk a ningpawt kaw na shatwi kau ya ai zawn, dai ni yubak mara nga ai, anhte shinggyim masha ni a yubak mara hpe ma, Madu Yesu gaw, i, ningpawt kaw na jahkyet kau ya sai, i, ningpawt kaw na. Ningpawt kaw na jahtum du hkra yawng hte yeng seng kau ya majaw, anhte dinghpring ai, sak hkrung lam lu la sai, dinghpring ni re sai, mara n nga ni re sai, san seng chyoi pra ni re sai. Ndai lam hpe, ndai mungga hte lakap nna, n-gun lagaw la mayu re, grai chyeju kaba sai, chyuhpyi na hkungdim la ga. Tsaw htum galu kaba ang ai, Karai Kasang hte wa e, nang wa chyu hpe shakawn ai, dai na, anhte hkawhkam laga lahkawng, anhte hkaja ai shaloi, Madu Yesu re ai muk shatung, Madu Yesu re ai chyum n kayau bang shi ai hte, kayau bang ai, grai shai mat wa ai Karai Kasang wa e, muk shatung n kayau bang shaloi si ai lam sha nga ai, dai chyum n bang ai shaloi, ndai hka hpawk gaw hka ai hka hpawk sha re, rai timung, ndai jum hte muk sung kayau bang shaloi, grai mu ai si pa, sham mai ma byin wa ai, si ai lam n nga mat sai. Grai pyaw ai shara rai timung, hka hka taw shaloi, hka n mu shaloi, ndai hka gaw si ai hpe byin shangun ai shaloi, ndai hka hpe mung Karai Kasang nchyang mayam gaw jum jai lang nna, dwi ai hka shabyin ya ai Karai Kasang wa e, ndai dwi ai hka shabyin ai shaloi hpe mung anhte yu yang, hka hpawk npawt hka pru ai nhpang kaw na shamu ya re Karai Kasang wa e, dai ni anhte asak hkrung lam hta Madu Yesu kayau bang ai shaloi, anhte asak hkrung lam a mu ai asak hkrung lam, hkrak ai asak hkrung lam, kaja asak hkrung lam byin tai wa na hpe anhte mungga, ndai mungga marang anhte hkam sha lu Karai Kasang wa e. Ndai Hpilipu gaw madu na machye machyang hpe sha sawn nna, sumru yu shaloi, hpa akyu n nga ai, rai timung, Madu Yesu hpe sawn shalawm ai shaloi, Madu Yesu gaw masha 5000 hpe hkru hkru kat lu jaw sha ai Karai Kasang wa e. Dai ni anhte asak hkrung lam hta ma, anhte hkrai sha sawn ai n rai sha, Madu Yesu hpe ma sawn shalawm let, ndai Madu Yesu bungli galaw ai hpe anhte ma, ndai shaman chyeju hpe anhte jaw ya ai Karai Kasang wa e. Ndai 12 ni tup sai htaw ai num hpe ma, Madu Yesu gaw shi na sai pru ai nhpang npawt kaw na jahkyet kau ya ai re, dai ni ndai sai gaw mara hpe ga shadawn jaw ai rai timung, ndai sai hpe Madu Yesu gaw npawt kaw na jahkyet kau ya zawn, anhte mara hpe mung taw npawt kaw na Madu Yesu gaw yang seng kau sai. Npawt kaw na hpang jahtum du hkra yang seng kau ya lam hpe dai ni anhte mungga marang e hkam sha lu shaloi, ndai mungga hpe kamsham let, ndai mungga hpe anhte myit masin hta kayau bang let, mara yawng hpe Madu Yesu gaw raw dat seng, yang seng kau ya nna, Karai Kasang wa shaman chyeju, kabu gara ngwipyaw asak hkrung lam nnan, san seng chyoi pra asak hkrung lam nnan, dinghpring ai asak hkrung lam nnan byin tai lu na nu, Madu na Karai Kasang wa makam masham jaw rit, shaman ya rit. Ndai Jinghpaw lamang hpe jai lang na Madu na Karai Kasang wa, mungga, ndai mungga hpe, kabu gara shingmang mungga hpe, Madu na hkaw tsun na matu, nang wa jai lang ya rit. Shanglawm nau nu hpunau ni yawng hpe ma Karai Kasang wa matut nna, Karai Kasang a mungga, sasana lakung lakap hkum ngau shagu shabyin shatai ya rit. Dai na mungga hkaw hkam la nna ahkying ten jaw Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai. Yesu mying hta na gang lai chyeju hpyi ga Karai Kasang hte wa e. Amen. Yawng hte hpe grai chyeju kaba sai, hpang na pat hta bai hkrum ga.